Ja uvijek to imam spremno sa sobom. Pa znaš ti koliko ovi sljedeću gospiću košta? Gdje bi ja došao da kupujem ranvani? Sljedeću gospiću, pozivo zlato bojati. Još ti stave ono komad salate, truje sa strane i to specijalno naplate. Šta je bilo, gdje ću sad? Ništa, pričekaj me sekund. Zašto? Moram do dućana, sjedi, eto me. Pa mogao si kod mene u dućanu kupi sve bogate jeftinije. Sorry, ja zaboravio. Sjedi tu, eto mene za minut. Zaboravio? E, budalo jedna kad tako moram reći. Lako kupova kod dućinca. Ovo mi je, Boga mi, u goću došlo više od 20 kuna, ali neće oni pljačka svetu te pavce. Neće, Boga.